sahabat Tuhan kita Nabi Muhammad penghulu kita. Wahai sahabat ditolan saudara, sebuah firman hendaklah baca. Sebuah firman hendaklah baca di dalam Al-Quran ada basuh. Innal ladzina kadzabu, sehingga akhirnya dua buah sifat na sangat cilaka. Pertama takabu, kedua panduta. Takabu aja sombong biasa rupa. Jo kalau dipakai simpanan itu segala ibadat palonya ampun. Kalau ditolak tidak diterima, takabu aja sombong aja kalau dipakai segala ibadat palo tak sampai. Sebuah lagi persambahan sungguh dengarkan alasan di Quran dan jujur di surah Al-Araf ayat tatarua ayat 127. Wahai napa kaum, wahai para nabi. Wahai napa kaum dengan khairun ka Nabi Musa berkata Fir'aun wahai Musa na perman. Sebenarnya kami napa kaum kau tinggi dari engkau tua batimu kalabian tinggi kalabian tak susun itulah kata Fir'aun la'anat ka Nabi Musa menunjukkan pangkat dan sombong dado jo suara nang gagah uju jo cengeng lah balimpah ruah Fir'aun jatuh orang sikapi perintah lah turun dari Jibril yang membawa Fir'aun berparang dia di laut merah Fir'aun lah cair 10 Maria surah. Di laut merah Fir'aun lah meninggal sampai aja dek mengajamu menyimpan musuh apabila puka pinta kenapa maunya penyimpanan kau tangga khusus kaki itu ketukang pitua umum kaki itu ketukang silawat kita bersilawat tio tampik kaji dibuka alasan tidak tanah gadang lawa jolahat nanci andai nanci galak banyak galeme dengan galemak nasi bercampur je ciri caca. Sebuah lagi nak dalam sidang lah banyak kejadian di masa sekarang biar di negari awak walau di negari orang biar di kampung awak walau di kampung orang biar dusana awak atau dusana orang biar kemanakan awak walau kemanakan orang biar di Bukit Tinggi walau di Padang Panjang biar di Batu Sangka walau di Kota Padang biar di Solo walau di Cupak Talang biar di daerah Sejunjung Pemetaan Ranjang biar keluarga awak atau keluarga orang telah biar bana gadis-gadis jangan bujang-bujang. Kalau nak gadis-gadis nak kita bilang lah memakai suku memakai baju nan jarang lah masih rawa pensil atas singkuk pinggang. Kalau nak laki-laki nak kita pandang jo kaki lah memakai galang telingonya kini lah memakai subang lah bertambah puluh nama rambut panjang rambut nan hitam lah bacolok pirang lah serupa bana jo bulu munsang ladang lah bantu ya baru kadang itu tandonyo lah tabalik pasang lah patik Sumatera Barat dihampai dek kampung gadang lah serupa sajo sawah jo ladang balun baralik minantulah pulang itulah tatompang di masuk sekarang pikir di mana sekarang
Sebelum deh dijawab la tolan bertanya ini la
pengajian jawab tanya dia mulai aja mulai kami deh mengaji laga siapa tahajud inilah Allah Allah kami cari mana hilangnya ya mulai aja mulai kami sisi lana penumpangnya inilah Allah Allah Ma'alum si pinonton indah sabar Labanyanan pulang dari nanadi ini siko Sike sore isinyolah pulangnya pulang ke rumah Yolah de masih di malam kini lah si pokok sajo atau nana batare lah sajo nana dina lah pandang betul sabanah lai pacandu yo lai nan tinggal nan ko tapi yo basilawat lah kadilanyu dekan yo dilanjut lah dekan bana sampai tiba ku aja jangko ini pengajian sepata jodoh karena pengajian oleh pentian di kita oleh pentian sekali di bidang agama saudara oleh karib dan kandungan nenek oleh perkarunya oleh terus disambung ada pipi doman oleh pandangan santun di angin batiup di ombak basabur keputusan paham supaya naya jangan onyo kaji surah kaliliran di kaja tadape di kandung baciciran nenek laihar di hujan iyo di ate awan oleh air di jawan oleh kita curahkan oleh roti burung terbang di hutan punai di tangan oleh kita lapihkan yang mana
itu oleh fikir olehmu. Oh sebuah onyo hadis oleh surah nak tentu nenek oleh oman Arafah dengan nafsahu oleh fakat Arafah dengan Rabbahu ia siapa mengenalkan dirinya seolah lemangana akan le Tuhannya pahamnya hadis baitu nalalelo ia tuntulah kaji diri nanya to nanasa bananya diri aduh Sabanah diri Iyolah inyo La ilaha illallah Kalau dibaca kulimanyo ampe janganlah lupa oh ya kulimahlah kalau dikata ayan kerajia menjadi singajo iyo tubuh nan kasa ai kuli ledagyo oba ure batulah barabu balimpo bahati bajantuang dipandang barupo pado hakikat mai sama to kulima ilah janganlah lengah dia itu tubuh ayan sabita iyo ya itu rohani onyawane yang jila elaina aiba kuli badagi yang badara elaina baure batulah nasabua oh indah barabu indah barabu bajantung bahati tak dapat dipandang cuma to ini tak dapat didengar ajo talingo ini oh malaikat suci sungguh tadajalli Obar namula di Muhammad Zahir Batini oh ayan sabitah ladlai mangko katantu iyo dicari oh dengan alemu ayo matowati Allah di acu-acu aku limanyo illa Allah pinta ka guru Dalla iyo ya ujuda ama iyo namu di kaku sabananyo diri Allah na iyo la itu sabananyo diri iyo ondela itu lapadoy kikana Allah diri jila Allah indah lada bakuli badag yang lada badara Ati panggataan mo sa odiran na matabasa padonyo oleh pasal baru Malakanyo tetabo odigo da matapaca Kanaginyo sada oleh si pada pun bukan bukan ladanyo minum iyo bukan nyo makan lalu ojo jago oleh dikato jangan supaya maknya to oleh nasi ujuran kado guru oleh kaji ulangan Ni kaji bana oleh sadalam dalam kasan oleh
pulangnya iyo api ko pada kesano pulangnya oleh segala Allah kesanolah pulangnya oleh segala Allah iyo kulima Allah wala dalayan ayo dala ingin dia itu bernama dan alasi wujud muhad wujud lada mutalla dalayati lada juhayat mempaham lada samatu dan aleku laku ingin dalam misal salaku la ibarat lada sabuah lada cara min dalayan ayo dalali sabuah lada cara min dalayan dalala pegang dalam cara min dalaya dola bayang sarang lada cara min jajal kalau lada ditimbang ayan lada kajian sami salada nyosara ayang kajian sami salada nyosara lada sabita la cara min lada nalitina bayangnya adon di dalam lada cara min ujur amadalai namo lada yakin ada pun orang yang laba cara min Allah si ujud muhad lain namo lada nyokadi itulah misal ganti lada nasaka ulang lada kaguru dan tambah ya dalam surah oleh na'lanya tu nyawa lada kulima itu kulima la ilaha illallah keputusan paham kalau lama alangkah anta di angin batiyu parahu batulah alangkah selangkah janjang takana di hambua sahambua hai sahimbau sudah nyawa malayang asal gota buka batamu Tuhan dozat yang enak di dalam serupu kampung ya enak soal pengajian sekian dibuka sekian dahulu di kami badu asinar berapi sekarang nangko sebagai semua ngalanan putui aku putih basam buang di kami badu sinar berapi nanda bakarajo akini lati boy kuajo jangko kamanyambui gayuang hai menjawab tanyo atanyo lagi so saban tataku tarikilah di hati taraso-raso nonton tanyo kan saban tataku pagkaronyo nyawa ay natolam tanyo namanya kan nyawa ay katubuh kita asia po dulu nanabaikan ajo oh nyawa ditiupkan ay entah di mano ay entah di duang entah di mato entah di penjuang hai entah di talingo entah di paroi entah di dado entah di pungguang entah di kapalo oh adonyo bapintu ay po namonyo nyawa di tiyo bukan ejo kulima apo ay kiroba itu hai natolam tanyo sabananyo pade hai bunyi tanyo iyo ay tapi ndak ba-aba ila jadi le apo
pun. Nantanyo yo dari rekan kami nan nisa Allah dijawab jua. Memang supaya nak senang bana di dalam nan niyo deh kira-kira. Walaupun nanio si hadir Nan tinggal indah sabar apa. Layo adoyo denan tinga mancaliak silawat lajo kuli mato. Alainan denala lebasan danan kalantai deh basandanyo. Lakian kamario de tahun jual kamari de tajelo. Di sambil mandang ayo nasilawat nan denalai cip baputa jo. Talapian nio di mungko kito nalagak pirang nio rambu enyo. Denalai sampai nalanyo kini deh mai masih TikTok jo. Iyo Allah punyo demikian bos variasio ado di seko. Adena salah kujura gadang dan nanai yurang la di siko. Ya itu nanio ede uda amio nan layo nan tibo. Orang yo denalai gai gagah yo denala de bana kaco matu. Iyo membuka iyo variasi di sorolangun yo de tampenyo. Di situlah iyo edenyo bana bali yo la denan ba usaho. Iyo menurut yo nandika banan de tarimo bali yo juragan gadang dengan moyo. Memanglah de tanah sohora bana di sarolangun la liyo nangko. Iyo sahinggo edenyo pulang memang layak puyo de badanyo. Di calia-calia la nyobana. Kalau di pandang iyo jomato. Di calia dari balah kamu ko. Mirip jo bapak yo sudar mono. Di calia balah la nyokanan deh mirip bana johar moko. Kalau di inu yo derano angkan mirip tuan takur potongannya. Kok tiba di film nala India cengkuang tayo potongannya. Kalau tiba yo di bintang India mirip Amitabh Bachchan yo potongannya. Oh tiba di film de Amerika Chuck Norris lagun tiangnya. Iyo bakuli yo kunyang lanse iyo mama kayo kacumato. Memang sabana yo de bamana sabana iyo de bacahayo. Inyo lai pacandu basilawai iyo ay saja dahulunya. Sehingga nala dini dalam YouTube lah di download kasadonyo. Sehingga yo YouTube yo denyo kito lah bakurang saja fluernya. Tikiro iyo de Bali yo nenan le download nala di sano. Tetapi nani yo la di subscribe iyo tadi yo YouTube ambo. Memanglah de tanah kanala laku dian de nala de yo liau nangko. Ya itu sinar barapi channel itu yo denan yo YouTube ambo. Denale raja la denyo rekor denan bilangan nikah dua. Kalau iyo la dini rekana ambo ado pulo iyo de channelnya. Ya itu panah nande arjuna opici ya lele kudulnya. Itu bana iyo YouTube kami iyo denan yo saat nengko. Nama sinani yo le marintis di dalam la dunia sano. Di caliak la danani yo di HP di subscribe yo saat nengko. Adena supaya nak laba tambah jude akan la viewers. Iyo de pala itu bana iyo kasanang la dikiro-kiro. Tarimo la denan de kasih banyak tarimo naniyo de nyosuko. Ini la niyo la di Jawa. Indio akan la de nyotanyo. Ditantang maniyo kanyawa. Patanyo itu buah
meniupkan nyawa kita nengko. Adenan meniup ladekan nyawa ka batang tubuh adenyo nengko. Manurik dan niuai pengajian dari guru-guru kita. Nan meniupai dekan nyawa ka batang tubuh yo kita nengko. Seorang ioi malaikat disuruh aladek yo Tuhan kita, yaitu malaikat Malik Rahim. Iyo akan yo de namanya nyawanan iyo ditiupkan, yaitu di puncak de kapalo, yaitu nandi ubun Rabbul Alamin namo pintunya. Ada di situlah de nyobanahnya wada ulu ditiupkannya. Nyawanan iyo ditiupkan ka batang tubuh yo kita nengko. Sama tomatonan jo kulima iyo akan yo detaniupnya, yaitu nan kulima rahasia akan nan iyo paniupnya. Nan dikatakan kulima rahasia itu kulimahnya. Adenan jo itu nala kulimahnya waditiupkan dauluhnya. Iya wala kok senang dalam hati lah, kok sajua di dalam kiro-kiro. Ala iyo denala kami jawab iyo aisa panjang tanyo. Kok satu nani unan tolan tanyo nala satu puno de jawabnya. Malabihi kami denyo tidak mengurangi tentu sio-sio. Nande tentu lala de tola. Iyo ulah de gamponyo. Tentu iyo nerekan kami lah sanang pulo de hatinya. Walaupun iyo si pinonton memang nan tinggal nan batare sajo, nan pada candu yo basilawat. Kini yo layo de bajago, tetapi lah banyak yo de tahun jua. Lado na mambue angko limo, di dalam mambue angko limo. Oli sampiang lama ilia jo. Nanti katakan de oli sampiang yaitu air lesan lero. Nana singke sure iyo de izin nyola balik ke rumah yo la bini. Mana panjang sure izinnya la ibatahanan la disiko. Iyo manang ayo la silawa iyo sampai nanau kuala jojangko. Kini baadan karanca. Di mano yo bananan kasero. Iyo nande kasanan kasajuanan di dalam dado. Dek manginge iyo de manimbang hukuanan iyo la jojangko. De caliak yo dewa katu kini lampia de jam 3. Memanglah hampianan de kasubuh iyo de kini letaraso. La hampianan pulo yo de baku kuah iyo ayam nan marando. Ada nala baki cau de nyoburang iyo nan dini dalam rimbo. La hampia yo pulo yo de malinte yo nasine mantika yo. Kini nan baanan leka sana kasajuan nala dini dalam dado. Tantu iyo de nanyo de hiburan tatap yo akala dibuwe jo. Di barinan de nala dah hiburan kan panjago jago dekan mato. Wala jo irama yo de nyo dangdut irama opop yo jadi jo. Ada nalai atau irama karoncong esari yo sakan jadi hijau. Inilah dihibur sapatala jodoh. Kalau de udah aiko saleronyo. Hai jo irama pop nana dibuwe jo. Ajan pop kece orang ngopop yo kato gitu.
irama nostalgia, irama dengan lamo, namu alai takana di masolai nan lamo, diran wang manuangkan badarai ayamato, irama agak sedih mahibo-ibo. Nak kami buaikan, oh anak lako jago, dicarikan ube santano damam deta sapo, dicarikan jodoh pano de marando. Nak jangan malewa-lewa cohi duang kudo. Ingin ku menangis saat ku terpakur, mengenangkan nasib diri yang tiada arti. Tak pernah ku nikmati megahnya dunia, bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu, duhai kekasih. Hari-hari berlalu bagai dalam mimpi, seakan ku berjalan di balik awan kelabu. Yang ada hanya hitam, yang ada hanya kelam. Aku melangkah dengan perasaan. Mengapa daku terlahir ke dunia ini, hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini kami sadari, itu surat tanan bujang di Kampung Baru nanindak babini. Ini kami sadari, itu suratan dari kami. Itu jo irama pop minang pokalio si Tommy. Irama enan nostalgia agak lebahi boati. Tapi kalau irama dandu da ado pokalio de pahaji. Nak kami bari lepan menangkan yo hati. Iyo jo irama dangdu. Akanlah kami cuba. Iyo karena irama dangdu doroma irama punyo pokalnyo. Nak kami bari lesa kiro ladanyo kiro. Apabila anda mau awet muda, sesungguhnya muda sekali obatnya. Usahakan selalu gembira, walau sesen pun uang tak punya. Kalau perlu banyak-banyaklah tertawa, tetapi jangan seperti orang gila. Oh bagi yang sudah tumbuh ban di kepala, walau sudah tua coba beristri 5. Bagi yang tidak mempunyai gigi lagi, pasang gigi palsu walaupun gigi jawi. Kalau anda mendengar nasihat saya, pasti anda akan melihat hasilnya. 10 tahun kan lebih muda dari usia anda semula. Apabila anda mau awet muda, sesuatu kan kami punya bicara. Bagi yang sudah tumbuh ban di kepala, walau sudah tua
tiga. Walaupun sudah tidak punya gigi lagi, cari gigi gawi sesudah hari raya haji. Kalau anda mendengar nasihat saya, pasti anda akan melihat hasilnya. 10 tahun kan lebih muda dari usia anda semula. Keripik, hai tulang bawang, kalau bibir terjepit sakit bukan kepala. Cuma keripik, hai tulang bawang, biar adik tukang kredit, abang biarlah tukang utang. Cuma keripik, hai tulang bawang, hai adik lah tukang sabi, biar abang tukang tongkang. Walaupun sakit tapi tidak terasa, itu karena adanya rasa bisa menimbulkan penyakit dan juga bisa menghilangkan penyakit. Torak Keripik, hai tulang bawang, Allah bergeser adik sedikit kanu adik abang tianggam. Cuma keripik, hai tulang bawang, adik tukang kredit, abang tukang silawat dulang. Keripik, hai tulang bawang, kalau kita sapi manciluk lah tabung lamang. Cuma keripik, hai tulang bawang, adik acu pai kabuki kiro mancali ayo baru agadang. ding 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 bila dicubit itu tidak terasa, itu karena adanya rasa. Cincong bisa menghilangkan rasa sakit, dan juga bisa menimbulkan penyakit. Tung keripik, hai tulang bawang, bergeser adik sedikit lah dia iyo ladang. Tum keripik, hai tulang bawang, saja adik kredit jalan bala main kangeng. Iyo ibala dala la weh karambanyo. Lai bajala Jawab kilo. datang latih bo elok dikandakan karikan kita. Doa katu kasudai kola tolonglah sembuh limano putunyo tolonglah bila di mano bagara puno la de tantuño kami la kabagara puno la de gara di bu la panyago kanamato lai mangan tua supaya na jago supaya na nyalang si ince mato pinta ko buli kanda babari la bumi
Dina sana Bapa Dima jadi anak buana Kambang Nagarina Arami hidup ala beriman umatina suci masuk ke sarugo ke kampung Narami itu andanya lah kemudian hari gara-gara untuk nalaba bini nalaba rumah tangga waduh itu adik kami Isahlah pinon telah berkecil hati garah dibuwe di mungkonan Rami maafkan debana si diri kami Kampung Buci Jo Sumani Rami de anak koto ilalang mana jantan kita kui jo bini nak sampai sudah menangis silawat dulang Alah